lapse ja salooni. Ja ka meie meeskond teeb esimest grilli täna, siis kui mõnus päev, me oleme siin viimse lähedal. Sanja Danilova on praegu siia peale visanud. Meile siin pulti just ja hakkasin grillima lampi. Hakkasid miksima nagu erinevad lihatooteid. Leidsin siin naabritel, oli kanad, kaks kana. Lõikasime kohe tükkideks. Haiduk kanale ja siis naksti siia. Keegi. Kanas tegin mitte vorsti ka vaata. Tundub, et... Aga mis soolest see on? See on tavaline jäme jala sool. Viskad vahepeal nagu mingisugust erilist piiritust, peale. Piiritust. 102% või? Jaa. Mõnus. Sellest saab meie suvi. Täpselt. Reinu, vader, Rein pulk. Vii. See on pulk. Rein pulk. Kestab keppi saada. Ja kohe näitame, mis selle kepiga teha saab. Poisid ritta. Piimale, piimale. Mõnikord näevad minu jalad välja sellist, kui ma olen palju tööd teinud. After a hangover, the cold coke is really good. Yum, yum, yum. My friend says that after a hangover, this coke is very good. Kolm soovi. Ja mis esimene soov on? Esimene soov on, et Dhany oleks siin. Ongi. Teine soov oleks, et saaks seda võrkpalli mängida. Ja kolmas soov on, ma ei teagi. Sa tahaksid olla klubis Atlantis? Jah. I'm so wasted! Dinner time! Mis see kell on? Kell sai viis, seda läheme tuttu. Kes seal on? Pitsa on. Pitsa. Pitsa on siin all. Meidib ametlikult tervitab, mitte nii, Facebook. Ah, jah, väga hea. Mingi like, maiki. Ise tulid ka, ise tulid just tulid kus kohast. Kus sa tulid? Ma tulin, ma jalutasin väga hästi siin kõrval. Ah, päev otsa. Ma paar tundi jalutasin. Sporti? Jah, väga ilus. Kas me hakkame nüüd? Parkis on nii puhas, kiitub top. Ei ole eriti. Ma hakkame täna jooma. Jah, sinuga. Täistame. Minu maitseb kana. Ja nüüd oleme siis meie VIP lauas siin. No tere tulemast! Ja Mihkel oma mehega kaasas. Mihkel lemmik maht. Vanama retsepti järgi. Saarema hunt on kinni püüdnud ja käpast on viin välja pigistatud. Ja siis paned mahtla peale ja paned jääd ka ja valmad ongi. Let's drink! Let's drink! Come on. When you feel
oleme Suure Jaanis Sunny Deega ja... Ja siin on ajalooline hetk. Me jõuame sellisesse kohta, kus me oleme kunagi plaate mänginud. Ja uskumatu, aga see on tõsi. Siin meie siin pool üleval pool peaks olema Suure Jaani tuletõrje. Tuletõrje? Vaateplatform. Ja siin... Klubi. Oli kunagi tantsuplats. See võis olla aastal 2007, ei 2006. Kui me käisime siin plaate keerutamas. Ja siin on kõik on nii võssa ennast keeranud. Tundub, et siin isegi keegi on käinud vahepeal. Ja lähme vaatame lähemale. Tuled ka? Plaanid ka. Ja lukus on küll kõik, aga siit, ega siin kuskile minna ei saa. Aga jah, siin sai kunagi tantsulkat tehtud. Võimalt pidu oli. Ma sa mäletad, kes see peaartist ka oli või? Vähel Angelas. Suure Jaani tõenäoliselt kõige kaunim söögikoht viib meid Arturi juurde. Artur nüüd on siin kuskil. Siin, tervitame Artur nüüd. Tervitame Artur nüüd, aga oleme tema lapsepõlve radadel. Ja, ja isegi... Eks pardid on? Kana filee. Eselt on pardi filee. Ja oleme isegi siin plaate mänginud, seal künka otsas minu. Siin on see lava. Tõigelt pärit pimele, tundus kuidagi see suurem koht, aga... Siin võis olla aasta 2006, kui veel Marmust on luuserit oli veel populaarne ja mul on jumala pohku ja siin sai enda lugude järgi siin tantsitud. Ja olid ajad. Tundub hea lõhna olad siin. Lähme sööma. Lähme. Ja meie täna külaline on Joey Tribbiani isikult. Joey! Räägi nüüd, mis tunne on siin olla? On vägev vä? Tere! Joey, tere! Anna tere! Tere! Joey! Tere! Sekki tilli mees. Selle nimetus on suur tilli supp. Jep. Loomast oma järgmist toitu, mis siin toodi. See on kattega sealiha. Siin on oma katte on peal siin. Palju siin kattet on umbes? Siin on 3 eurot kattet umbes. Ja siin all on 20 sendised nagu. Siin siis on see juustu katte veel eraldi peal nagu. Päris hästi tuli välja ju, teenid. Ma saan pool raha tagasi, aga ma pean nagu selle lutsutama välja selle. Need sendid siit seest. See on kui ilus purs kaes. Kuule, seal ongi see. Kuule, nüüd on küll täitsa perses värk, ma ei tea, mis ei seal on. Mis ei on seal. See tööver! Ostame kokku juukseid! Kus su juuksed on? Mis siis maha? Ütle välja! Sealt sul see raha tulebki! Jah! Rikkur selline! Ei, edasi! Tule! Nagu naksti on joogi olemas!